အားလုံးပဲမင်္ဂလာပါခင်ဗျာကျွန်တော်တို့ ED မြန်မာ channel မှာပြန်လည်ကြိုဆိုပါရစေကျွန်တော်ဒီကနေ့ပြောပြပေးခြင်းတဲ့အကြောင်းအရာကတော့တတိဆိုင်ရာအင်္ဂလိပ်ဝေါ်ဟာရများအကြောင်းကိုပြောပြပေးသွားမှာဖြစ်ပါတယ် Apple Apple Apricot Apricot Avocado Avocado Banana Banana Blackberry Blackberry Blueberry Blueberry Cantaloupe Cantaloupe Carambola Carambola Cherry Cherry Coconut Coconut Custard apple Custard apple Dragon fruit Dragon fruit Durian Durian Fig Fig Grapefruit Grapefruit Grape Grape Guava Guava Jackfruit Jackfruit Kiwi Kiwi Lemon Lemon Lime Lime Lychee Lychee Mango Mango Mangosteen Mangosteen Orange Orange Papaya Papaya Pineapple Pineapple Passion fruit Passion fruit Peach Peach Pearl Pearl Plum Plum Pomegranate Pomegranate
rambutan rambutan raspberry raspberry strawberry strawberry watermelon watermelon အားလုံးပဲဆုံးဖြတ်ကြည့်ရှုပေးတဲ့အတွက်ကျေးဇူးတင်ပါတယ်ခင်ဗျာကျွန်တော်နဲ့နောက်သင်ခန်းစာမှာပြန်တွေ့ကြပါမယ်